Нартыхъӕуы скъолайы ахуырдзаутӕм ис сӕхи цӕхӕрадон. Уый та уымӕн ӕмӕ зӕххыл фӕллой кӕнын тынг уарзынц. Зӕххы куыст та кӕнынц сӕ ахуыргӕнджытимӕ. Уыдон сын бацамонынц, зайӕгойтӕм куыд зилын хъӕуы, уый. Сӕ зӕрдӕргъӕвддзинадимӕ сын суанг хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ дӕр бахӕлӕг кӕндзысты. Фӕархайынц урокты фӕстӕ, кӕнӕ та фӕллой ӕмӕ алфамблай дуне зоныны урокты рӕстӕг. Цӕмӕй сывӕллӕттӕ кусынмӕ ноджы разӕнгарддӕр уой, уый тыххӕй скъолайы разамынд рахаста сӕрмагонд уынаффӕ. Йӕ тыллӕг фылдӕр кӕмӕн рауайа, уыцы къласы сентябры схорзӕхджын кӕндзысты, цӕмӕй, уый та базыдта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Къабуска ныссадзын, хъӕдур ӕмӕ картофмӕ базилынмӕ Нартыхъӕуы скъолайы ахуырдзаутӕ тынг сӕрӕн сты. Сӕ цӕхӕрадонӕй сӕ ӕддӕмӕ рацӕуын нал фӕфӕнды, фӕллой кӕныныл ӕнувыд сты. Цы кусыс, уый ма нын радзур. Кӕрдӕг рувын. Цӕмӕй бӕстӕ ма байзага ӕмӕ цы ныссагътам, уый кӕронмӕ срӕза. Цы ныссагътат ам? Хъӕдур, зелень, петрушкӕ, малхъ халсартӕ. Афтӕ хъуыды кӕн, алы къуыри дӕр алчидӕр куы куса, куыд ӕмбӕлы, уӕд сӕ сӕрд куыд байдауа, уӕдмӕ сӕ сиддзыстӕм. Ацы цӕхӕрадонмӕ кӕсгӕйӕ адӕймаджы зӕрдӕ райы. Хорз ӕм кӕй зилынц, уый дардӕй дӕр бӕрӕг у. Скъолайы цӕхӕрадон цалдӕр азы ис, фӕлӕ дзы афтӕ бирӕ алыхуызон халсартӕ ацы аз фыццаг хатт ныссагътой. Кӕд нырма скъоладзаутӕй бирӕтӕ ацы куыстмӕ нӕ арӕхстысты, уӕд абоны онг ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ дӕр базыдтой. Скъахтам иу цъус зӕхх. Ерын мӕнӕ хъуамӕ ӕрывӕрӕм мӕнӕ афтӕ, сабыргай, ма йӕ хъуамӕ ацъӕл кӕнӕм. Афтӕ ма ныхас. Аккуратно. Мӕстӕй ныккӕнӕм зӕхх. Туаты Милана дӕр тынг иузӕрдион у цӕхӕрадоны куыстыл. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй зӕххы куысты рӕстӕг йӕ зӕрдӕйы ахаст дӕр фӕхуыздӕр вӕййы. Мӕнӕн фылдӕр цӕуы зӕххы куыст. Уый у адӕймагӕн пайдаджындӕр. Стӕд ӕнӕ куыстӕй дӕр цӕрӕн нӕй. Куы нӕ бакусӕм, уӕд нын ницы уыдзӕн. Раздӕр скъолайы цӕхӕрадонмӕ зылдысты хистӕр кълӕсты скъоладзаутӕ. Ацы аз уынаффӕ рахастой уыцы куыстыл райдиан кълӕсты ахуырдзауты дӕр фӕцалх кӕныны фӕдыл. Кӕд ма гыццыл сты, уӕддӕр йӕ хорз ӕмбарынц, сӕ куыст пайда кӕй у. Ацы аз мах ныссагътам тынг бӕркадджын халсартӕ: хъӕдындз, нас, хъӕдур, цӕхӕра, мӕнӕргъуы. Уымӕй уӕлдай ма мах ныссагътам баз, кӕрдӕг, зелень, киндзӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы цӕхӕрадоны кусын. Бирӕ цыдӕртӕ базыдтон: рувын, садзын, халсартӕ садзын. Иу фӕстӕ цытӕ бакуыстам, уый ацӕуы скъолайы къухнимӕ. Скъоладзаутӕ цӕхӕрадоны арӕхдӕр фӕархайынц урокты фӕстӕ кӕнӕ та фӕллой ӕмӕ алфамблай дуне зоныны урокты рӕстӕг. Алы къласӕн дӕр дзы ис йӕхи хай. Сабитӕ зӕххы куыст кӕнынц сӕ ахуыргӕнджытимӕ. Уыдон сын бацамонынц, зайӕгойтӕм куыд зилын хъӕуы, уый, стӕй кусӕнгӕрзтимӕ архайын дӕр. Зӕххы куыст уарзынц ӕмӕ уый тынг хорз хъуыддаг у. Исӕн хӕдзӕртты дӕр цӕхӕрадӕттӕ ӕмӕ уым дӕр кусынц, стӕй ма ам дӕр сӕ фӕлтӕрддзинадыл ӕфтауынц, афтӕ зӕгъӕн и. Ӕмӕ сын уайдзӕфтӕ кӕнын дӕр сын нӕ фӕхъӕуы. Алчидӕр ныггуыбыр вӕййы ӕмӕ йӕ хай кусы. Ноджы нӕм ерыс кӕнӕм. Фӕззӕджы тыллӕг тыллӕг куы фснайӕм, уӕд нӕм уыдзӕн ерыс, чи хуыздӕр, кӕцы кълас хуыздӕр бакуыста ӕмӕ сын хӕрзиуӕг, хӕрзиуӕг дӕр ратдзысты. Скъолайы разамынд загъта, зӕгъгӕ, чи хуыздӕр бакуса, йӕ цӕхӕрадон, уый уыдон хорзӕхгонд ӕрцӕудзысты. Скъоладзаутимӕ уыцы куыст кӕнын агъоммӕ ахуыргӕнджытӕ сывӕллӕтты ныййарджытимӕ дӕр аныхас кодтой. Уыдон тынг разы уыдысты уыцы хъуыдыйӕ. Суанг ма дзы бирӕтӕ сӕхӕдӕг дӕр цӕхӕрадонмӕ зилынмӕ баххуыс кӕнынц. Цӕмӕй сывӕллӕтты кусынмӕ ноджы разӕнгарддӕр уой, уый тыххӕй скъолайы разамынд рахаста сӕрмагонд уынаффӕ. Йӕ тыллӕг фылдӕр кӕмӕн рауайа, уыцы къласы сентябры схорзӕхджын кӕндзысты. Абон скъолайы размӕ бирӕ хӕстӕ лӕууы. Мах хъуамӕ сывӕллӕтты сахуыр кӕнӕм афтид фыссын, кӕсын ӕмӕ нымайыныл нӕ, фӕлӕ сын хъуамӕ бацамонӕм кусын дӕр, цӕмӕй зоной, цавӕр халсартӕ ныссадзӕн ис, куыд сӕм зилын хъӕуы ӕмӕ сӕ хӕдзары сӕ ныййарджытӕн дӕр ӕххуыс кӕной, уый. Сӕ цӕхӕрадоны цы рзайын кӕнынц сабитӕ, уый балӕууы сӕ скъолайы хӕрӕндоны. Фидӕны ма сӕ фӕнды сӕ халсарты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын, стӕй дыргъдон саразын. Иу дзырдӕй, минас цӕмӕй кӕной, уый сӕм уыдзӕн. Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.